Kuenya udah lah, Den. Kue apa? Roti, roti. Roti nenekmu. Ini depan. Ya, barang ya. Lihat nggak itu lah, ada luar sana. Lihat itu. Bagus lah. Iya. Bagus kulat. Iya, udah. Iya. Ade, kita mau kemana deh? Mau ke Palangkaraya. Mau ke Raya, pulang lah. Sekolah, besok masuk sekolah kah? Berperang. Berperang, semangat lah. Nggak terlalu suka. Oh, sarapan roti dulu. Kalian bangun pagi ada jam berapa? Jam 4. 4. Sudah. Berapa semua? Tahun 40 hijah. Koin tuh ini. 40. Koin. Puluhan jadi kita pulang. Gak ada. Bisa aja, nggak apa-apa. Berapa? Terima kasih. Kami mau berangkat ke Palangkaraya. Doain ya, selamat sampai Palangkaraya. Bersama nenek dede kami ke Palangkaraya hari ini. Nenek dede mau happy santai habis capek
Mau jalan-jalan Mau lagi. jalan-jalan. Mau ke kafe kami. Iya, bilang. mau ke kafe sama Dede yang ganteng, antar dia sekolah. Katanya Sama anak Heru neneknya. lagi. Sama Heru. Iya. Oke. Besar airnya, tempat penyeberangan di Muara Untuk. Ya man, apa man? Jual apa ini? Jual kerupuk kan man? Pangsit. Oh, ente guys. Paman Iya, muda, teman-teman. Ini paman muda ini. Orang Jawa tapi bisa budaya. Ya deh, sarapan dulu deh. Tadi kamu nggak makan. Yang besar ini apa? Yang pedas gimana? Sarapan sebelum menyeberang ke sana. Ya, menuju Jalan Kurun menuju ke Palangkaraya. Kami nunggu dulu penyeberangannya itu ferinya, feri penyeberangan. Berbanyak dia. Kalau minumannya enak juga. Sudah deh. Enak. Sampai jam berapa di sini, Mam? Kena yang dingin. Enggak, kena yang dingin. Deh, sini deh, sampai kenyang. Ini cucu yang tinggi, ganteng nih. Ada yayang. Ini saya ininya aku. Deh, ada yayangnya ya? Enggak ada. Enggak ada. Cuman kan macam masih. Sini anu mungkin naik ini bikin sebenarnya bikin sebenarnya itu. Yang sedang berumur. Ini ada. Bila bila. Oh ya, pakai yang itu. Menyiapin berapa sih jadi berapa? Ya, ini paman mangkalnya di mana ya, Dek? Di seberang Muara Untuk ya?
Tepatnya di seberang Morauntu, di penyeberangan ya, seperti itu. Nah, di sini. Ada lagi mau Kalau mau suka sama yang namanya pentol, nah pentolnya ini punya khas luar biasa. Nah, ini nggak mulus-mulus ya, seperti ada ininya. Biasanya kan mulus. Nah, ini Kayak rambut pirang. iya, kayak rambut-rambut pirang ini. Pesona apa ini namanya? Ah. Ini kayaknya ciri khas paman pentolnya ya. Nah, sebelum menyeberang ke penyeberangan sana ya. Nah, mampir dulu ke sini. Nah, isi dulu perut dengan pentol paman. Ya deh, rasanya apa deh? Wah, enak. Endorse kayak dengarnya. Ya, jangan lupa ya, Man. Oke. Pentol namanya apa? Paman apa namanya nih? Nggak ada nama. Benar namanya. Nggak ada nama. Ya, oke ya. Enak loh. Lemak anak-anak. Enak. Enak. Ayo deh. Mau tadi belum makan? Enak. Tapi dagingnya separuh. Bukan daging tatan. Benar namanya daging tatan. Daging tatan. Iya deh. Udah jauh baru singgah nanti dia. Iya. Kenyang dulu kamu. Sini ya. Sa nungtu. Apa itu namanya? Sana wow. Puas dulu. Nanti biar sampai sini. Biar dekat. Nanti nyaman di situ. Subrek Oceana wow ya. Share temannya ya. Share ke gengnya. HP 5 bisa. Oh iya. Nah, itu peri penyeberangannya. Udah kan? Oke. Oh, kenyang aku. Yang dua ya. Tua-tua. Semua tua ini. Dua. Yang tua ini. Oke. Sudah. Makasih, Mas. Oke. Semangat, Mas. Siap-siap. Kerjanya. Semoga laris manis, oke? Amin. Sehat selalu ya. Siap. Oke, kami mau berangkat dari penyeberangannya. Sudah datang. Siap-siap. Oke. Ayo deh, ke sini deh. Basah itu. Ih, merah.
pemalunya pemalu. Si Dede namanya. Tuh ada di situ.
Kamu mobil bandang. Aduh. Ya makasih lah. Nah, makasih. Mobil bandang ya. Ya makasih. Dahun. Jalannya rusak. Kamera penumpang itu. Si anu. Memang munafik. 10 jari aku Ako ilan dulu jujur bersih. Memang papat koruptor ya. Kan pas bupati kok nano udah dire asal kerja. Akhirnya tergenang habis hujan. Lapar deh. Iya, lapar. Lapar ya, aduh. Tangan
enak. Capek sopir kami. Teler. Dede tidur tadi enak. Sopirnya nggak tidur lah deh. Nggak boleh deh lah. Yang boleh tidur hanya kita aja. Dia togar, dia togar. Mana deh rasanya? Ade. Mantap. Iya. Mantap. Terus lapar. Mau. Sekali dia umur, sekali dia kayak. Ya Tuhan Yesus. Aduh. Betul menang. Jalannya rusak. Turun rusak. Jalur macet guys. Truk sawit kendaraan gunung lalu di Teja. Rame babe kalau Rusak jalannya. Sebenarnya pemerintah kita yang ada pesan kayak sebelah sawit itu kan jangan di sini, bikin jalan baru mereka. ya, supaya mulai
boleh kan? Lewat jalan kan Apa- jalan ini rusak, kesian. Apa sarannya untuk Iya, jalan masyarakat yang kesian. Harusnya apa jalan turunnya? Diperbaiki, ini kan jalan umum. Jalan masyarakat, kesian masyarakat. Ada jalan raya, jalannya rusak, banyak lubang-lubang, Mana kami mampu lah. mana mabuk, jungkir balik, mana macet, jalan darurat banyak. Wow. Oh, nanti coba itu tadi direkam tuh bisa viral tuh. Makanya tuh. Kesian masyarakat, Pak Gubernur. Minta tolong dah, Pak Gubernur. Perbaikikan jalan yang Rusak ini. masyarakat tahun yang ke depan lagi nih. Kasihannya lah kami. Kasihanlah kami masyarakat kecil ini tidak tahu apa-apa. Untung saya tahu melihat jalan-jalan yang rusak ini. Kalau masyarakat tahu apa, oh, suka. Kalau kita enggak, oleh lubang-lubang bukan main. Dan truk banyak macet di jalan perusahaan sawit, batu bara. Sebenarnya jangan jalan sini sebenarnya. Kami buat jalan sendiri, kalau ada. Menolak antri. Mana lewat? Doro. Doro. Kecuali punya mana? Lombok? Segar. Gimana supir? Aman, masih fit. Bagus Prion rambut tak 190 80 190. Mereka tahu dah. Kalau aku merusak lah dokter. Mungkin lah. Pokok mari lulus dokter. Mungkin lah. Mana yang tetap. Tapi apa ya?
Oleh si mayroon tempe. Ang kilang itu mati. Kadang-kadang